salve a tutti ragazzi benvenuti in questo nuovo video di gta 5 il gioco dove ammazzo morto ogni volta che iniziamo non è vero non mi ammazzerai ho fatto pure l'acquivamento va bene dopo quest'altra morte accidentale che usata racing car e che aveva fatto in modo andiamo oggi a fare una gara molto particolare un gol ride perché qualcuno di voi ce l'ha chiesto ok però scusa morduk perché lasci le macchie di cacca per terra e sangue che quanto sono cascato al ponte ha pensato di ricaduto tutto abbiamo a fare la voler ride più votata della settimana ragazzi e eccoci gara senza collisioni sexual pc wow dove sei dove sei io ho la macchina rosa è la macchina rosa si facciamo bellissimo ciao bardo io ho la macchina più profili ammazza quanto corri ciao bardo non vale c'è la macchina più veloce dalla mia io ho sbagliato che hai sbagliato eh pensare che non mi pia il checkpoint guarda eh no ve lo pia alla faccia tua che cacchio è sta curva ma what eh perché non lo so dove sei ciao bardo sta venendo un mal di testa no questo è impossibile questo è impossibile ahhh sono andata a finire l'acqua e non so neanche che cacchio di posizione stavo non mi esplosa la macchina vado avanti ciao bardo no maledetto sei primo ho caduto però mi esplosa la macchina oh io non sono caduto e eccomi qua con checkpoint ciao bardo sei una tifo come sempre ma dai ho preso la macchina più alta apposta per non sbattere e vabbè che ti posso fare dove stai aiuto ahhh glóso ho con dento i esplodere male che sto secondo fai o Ma questo è veramente difficile No ce l'avevo quasi fatta T'ho visto solo esplodere in pratica No Questa è Curvani entri se sta su Sì Perché vuole hai capito Oddio Sì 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 No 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 C'ero quasi riuscito Sì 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 Ce l'ho fatta No dai sei impezzente Che colpa mia se puzzi Non voglio quanto tu te ripiglio Se devo fa sto giro Ciao Pardone Dai su ce l'hai provata Ripigliamme dai Te l'ha Te l'ammetto Bravo ma adesso sei provato Tu che chiusi sei arrivato già Dove siamo partiti Dai Ma lui è colpa mia Sta cazzo di macchina Piotta o E' la macchina che piotta Capito Oh Qui c'è un muro Eh guarda è quello È quello dell'inizio no? Ah lo stiamo a rifare i salini È vero Ciao Marduk Te vedo eh Nella mappa Stai più avanti su sta liga Ciao Marduk Mi raccomando Fallo bene il secondo giro Eh Simpatico Spero che vai a sbatte Vabbè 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 Allora si Ho preso la macchina più lenta Per essere più sicuro Ma che cazzo Che hai fatto? Non so perché Ma invece di farmi la curva Mi si è schiantata dritta per dritta La macchina Lol Ah Mi riesco a girare sto pezzo Perché non giri Gira Ok Sì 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 E ce la fa Al primo colpo Attenzione Oh Eh Cacchio Che ho sbagliato Grande Singar Grande Singar Però l'ho preso Con le curve U Grande Singar Bravo bravo E Marduk Uno su Marduk Ce la fa Alla Ma quant'è pippa Porto Culo Ciao Porto Perché vai a parte Eh Appunto Quello che dicevo Vabbè Sono sempre vivo Adesso T'ho doppiato Non mai doppiato Dì che t'ho doppiato Se t'ho Se t'ho Rincontrato qua Sì Eh no Perché Questo è il giro Eccolo Non mai doppiato Adesso arrivo Come direzione Sbagliata Te l'ho detto No Stavo a sbaglio Direzione Ma non è colpa tua Ma beccolo Vedi che un po' Io mi metto qua No guarda Scendo pure dalla macchina Se ci riesci Mi butto di sotto Vediamo un po' Ci riscaffa qualcosa Quello che ti ritrovi davanti Ah questo Eh no È uno scandalo Non è colpa mia È davvero tosto Mi sa capottata Non so dove sto Lo sto al contrario Dovevi saltare Eh no Mi sa capottata al contrario Eh dovevi saltare qua Eh lo so Ma mi sa capottata Non potevo saltare Oh ma perché pattina Sta cosa È un scandalo Ma hai visto come pattina Mhm Dai che ce l'ha fatta Posso Posso pure andare avanti Ciao Marduk Ciao Porca troia Marduk è primo Marduk è primo Non riesce a capare la curva Guarda Guarda Vado Vai Marduk Sei tutti noi Sono primo Non so perché Vai Marduk Ce la puoi fa Vai Marduk Vai Oh c'è un altro giro Ah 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 Io lo sapevo Ah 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 Ciao Marduk Perché siete trasparenti Perché siamo senza A poterci colpino Ma che merdata No Non vale così Allora il creatore Dalla mappa l'ha fatto Dica io Ma che schifo Con questo Soprimo Ma dai Che falle C'è una macchina più veloce Perfetto Lo dovrebbero scrivere però No Sono andato a sbattare la rete Lo sapevo Era troppo scontato No Prima si è incastrata la macchina Dai Ma perché Sto gioco è fatto l'eso Ok Ho scelto la macchina Sbagliata Ciao Marduk Ciao C'è ma dove pensi D'andà Scusami Non è colpa mia Ma dove vai Mordo bicicletta Pedalato Ma te levi Con sta carretta Ti si muoio Che cazzo fai No Esattamente Tutte e due fai Mordo che è uno Mordo che è uno No Mi sono scherzato La parte sbagliata No Mamma mia Sta cazzo di tana Non so cosa sta diventando No Più cattolo Sto cerchio qua Pezzo Pezzo proprio No cazzo ho fattinato Ti hai fatta Sì Che culo Che culo Marduk Io me la do Fin che posso Dattela Dattela Stiamo a chiamare Fa malapena A far sta rotazione La varia qua Sì ma cazzo Io l'ho presa a culo Il check point Nolle Dai che sto dritto Posso farcela Me la do Non giuro Se vinci così Sarà verba Devo vincere così Lui mi comodo Che c'è per vincere E te Vabbè è possibile Se lo è tentato dritto Poi vince qua Da facci pure Sta l'altro Stato un giro No Sono tre Ho vinto Che verba Che verba Che verba Ho fatto vincere Non è vero Sì perché Mi sono fermato Prima Tanto andavi a sbattere Lo stesso No 6.000 dollari 9.000 6.000 dollari Yeah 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 Di cadar culo Guardo Va bene ragazzi Questa è stata La gara di GTA 5 Di oggi Spero vi sia piaciuta Tutti i fail Tutti gli sbatteli Da una parte all'altra E si ingara che mi prendeva Per culo una volta Si è l'altra pure Quindi Tanti pollicioni Condividete il video Iscrivetevi al canale E ci vediamo alla prossima Ciao ragazzi Ciao ragazzi